belai belai khe hambai norokni surimani tei norokni je diyaimani bisingtwi ani sak sorir je kisa misa hopung sapung thuyawi chwng himlaimani kisa sak jotono beljak baikha, ang simi ya, ani saichungni simi yathek rok thupuya. Ani pal je himnai rokni bo maximum borokni yathek rogo twichuli rok wngbaikha, kosto wngbaikha, jotoni no yathek rok hamya wngbaikha. Hinkhe haiphano ani kaisa jaga hinkhe belai khe kwsa torkha omo jaga. Hinkhe tei kaisa tongo. Omo tabuk kisa hamsakha operation khaima pore. Hinkhe haiphano omo sawi tongkho tabuk. Haiphano doctor to 5 days rest nadi hinwi sao, kintu haikhe bathagwi tongkha hinkhe to chukya. Am bagwi khwna phung 7ta ni simi hinkhe teisa je mansak agogwi thangnai hinwi ang uansukha, aboni bagwi khwna phung 7ta ni simi no haino hai je himmasak kisa himwi naiphinai chini je Tiprasani choba tei Tiprasani je nukmani imang abono baithang khainani bwkhak tei kisa agogwi thangnai. Bad baki bebakno mwtairokni yaphao yapharwi rijak tei norokni surimungni diyaimungni sakao yapharwi rijak. Tei kaisa kok ani kwcharmung, lukurok hamjaktwi, lukurok chubatwi, chini baksa baksa leaders rok borokbo chubakha, borokbo yak pholokkha, borokbo solidarity phunukha, jotono no paiphlaiya hambai. Phiyaba chwng jara baksa oroni ano loge rwnai jora rwnai hinwi phainai to phaiwi tongo. Sakni arrangement ni bisingtwi no borokbo kha nangjagwi no phai tongo. Ba bo kebo na kebo borokno chubawi rohoro. Am bagwi bono belai hambai. Phiyaba ani kaisa no koimung, chini choba success wngna hwnkha khe chwng local o bo Agartala o nini Birchandra Monu, Sabrum, Gorji, Twibandar, Mandai, Khumulwng, joto amchaio no chwng sitting demonstration indefinite, chwng indefinite relay hunger strike, omo hai rok chwng jotono start khai rwlaina nangnai. Jodi chwng jotono government no pressure rwnai, government ni thani, government no bokhorok kong rwna hwnkhe belai kutuk. Haikhe khaiphano se kongnai de kongya saimaya. Teibo de bar bar de try ma khairino saimaya. Phiyaba government no pressure rwnai hwnkha khe, chini manthai nanai hwnkha khe, we have to pay the price, we have ready to pay the price. Manwi kaham nanai hwnkha khe dam bo kwbang no ma rwo. Amo bagwi chini manthai no manani hwnkha khe chwng aboni price, aboni mullo bo rwnani bagwi chwng tiyar ma tongnai. Aboni jodi mullo chwng rwi maya hwnkha khe, chwng jodi sudu khoroksa kwnwi borokni borok simi depend khe jodi tonglai hwnkha khe, dopha kono din yok glak. Ang to himwi tongo, Tiprasa rok bwkha bachathwng tei sorkar mokol khunju bo phiyogwi nasikthwng, chwng bwswk khe kosto manwi tongo. Aboni bagwi se. Phiyaba bad baki hwnkha khe Ishwarni thani, mwtairokni thani, tei norokni para para amchaio songothon, norok pal pal milinai, unity khainai, chirik lainai je movement start khainai para para o, abo se main shokti ni bachanai se. Am bagwi aboni bagwi bo norok preparation ready tonglaidi. Yoknani no muchung thangkhe yoknani bagwi aboni mullo rwnani bagwi bo ready tonglaidi. Hambai, khulumkha. Khwna haino hai chwng teisa lama o nongkhornai. Hambai.